Kasi pwede naman sali mo si ano, si Kaya Mike. pumasok, Bek. Sa mid po. Gago ka, napasok ko na. Hindi, Good luck. inilalim lang ito. Good luck ko, good luck Madam, sa lahat ilalim ng mo ako, madam. magpapa-MMR. W. Po, lahat ng magpapa-MMR. Huwag niyong galingan ha. Sa magpapa-MR dyan niya, huwag niyong galingan. Please lang. Uy, may virgin gloves pala ako. Solid naman. Pengin naman ako detergent. Madam, alam ko may ipik ka. Pengin detergent. Sa magpapa-MR niya, huwag niyong gagalingan. Please lang. Teka. Pengin detergent kung sino meron extra. Saka call. Saka call. Saan ba yun? Ito, nurse. Ah, ito. Sige. Ito. Sorry. Ito lang kami. Bisa kusog kontra niya ro. Phoenix niya ba no? Ano mo? Kusog kontra niya. Ron, ikaw na PA Yeah, lagi, Ron. Ikaw na PA lagi, Ron, para hindi ako mapapansin mo sino nawawala. Panis, kulay pink. Tingnan mo daw, ang cute. Nag-BBA ka kasi lagi sa party yun eh. Makikita mo sino yung mawawala. Hindi ko Gets mo kita naman. eh. Naka-F9 ako. Ba naman yan? Yung Aira, Walang- BA nyo ng BA yung Aira. Ay, sorry, call dyan. Mid po, big po. Mga UC. Kita-kita ko kayo sa labas. Gago, ba't may star pool dito nung brawler ko? Ay, solid Ayos naman. na. Solid mo Ulit, naman. stream. Akala ko sacrifice lang yung nadagdag natin dyan. Uy, Pabeya ka bilis rin. ako. Pabeya ka rin. Ready. Papasok na sila. Wait lang ha, kalat lang ha. MH kayo ha. 8, 7, 6, Gago. 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 3, 2, 1. Para na tayo. Tara. R. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Palag. Pukin lang ito. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Op. Then reso agad. Pasok mid. Ay, pasok R pala. R. Sorry, R. Ano nakikita yung ano? Yung patay sa gilid, ayun, tangina, top 1 pala ako. Ano ba yan? Akin na to. R. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takusa, pwede na. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na rin yan. Nameless. O, compress tayo gitna. 3, 2, 1. MH tayo. Pababa. Tara. Ano? Malaya. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Si Direso. 5. Up. Okay, laban lang. 1. Up. 2. Up. Pamid tayo. Tara, pamid. Pasok mid. Pasok mid naman tayo. Dali. Sige lang, Ron, huwag Pamid, kang ma-pressure. pamid. Okay lang yan. Chill lang tayo. Pamid. Wala mag-chill. Yan, pa-BL ka na. MH tayo. Pa-check ako call kung ano meron sa ano ha, sa market. Yung Kenan naglalaro. Ito NS. Nakalaban na. NS 1. Up. Oh, tangina mo na ipit. Up. 3. Pwerte. Tangina mo na-cancel pa. Solid ka Ano na? ba? Putang ina ka. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takusa, Dirty pwede hit na. 1. Malaya. Gate. 1. Pasok lang dito ha. 2. Up. 3. Up. Pasok lang. 4. Up. 5. Up. Nasaan na si Isaac, madam? Not sure eh. Tapos na mo, APL. Gusto mo, passing. 1. Up. 2. Eh, baba. Tayo na, tara lang. BL kit na sa Huwag ka mag-reso, huwag ka mag-revive. Putang ina mo, solid mo. Ayan pa, Ubus na kaliwa, naubos na pa ang kaliwa dropper, pa. oh. Sige, Gusto na pa ang dropper nagalit. 1. Up. Pabeya ko ya. Malaya. Ano, takusan lang pala. Oh, claim mo. Galing ah. Pabeya Ba't ko ya. naubos tayo?
Malaya ulit, gago. Unli rin sila, unli. Yan pa, malaya. 1. Up. 2. Ayoko dun ah. Diablo, dami ko nagpatay ah. Up. 4. Up. Tamang ba yun? Ang sina kasi bumili ako ng ice cream, naka-ano ko, HPMP. Computer. Pasok pa, day. Oo, pasok lang. Pasok lang dito, pasok lang. Okay, pasok lang po. 7, 6, 5, 4, Tang ina mo. 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Alyan natin. Takusan lang yan. Malaya ara ah. Sige po. Kita ko po. Pasok lang mid ha. Chill tayo. Left, right na kasi natin. May mga hitable pa, baka mapitas pa kayo niyan, no? Huwag ka mag-revive. Ay, puta ka mo nag-revive na naman. Solid ka pa. Eh, Oy, di yung pa mga- nga kayo dyan. Kapati Ayan ko, na. nasan yung mga kapati ko? Ito si CJ. Oo, sali ka. Pide ha. Sa extend. Sa baba. Ready lang. Hintay natin mag-flash. Sneaky si Antonio. Ready lang, oy. Ay, One piece sa extend. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara, graw. Right ata yan. Right ata o left? Left. Right. Banat. 3, 2, 1. Left na. Tara na. Wala nang kwenta yan. kopya patron. Right. Anthony. Left. L2. Diretso. 1. Up. 2. Up. Tama tayong cell. Up. 4. Up. Likod sila, Bye. freedom mga tol daw. Oh, likod pa daw. 1. Up. Ito ba? NS, approaching. FS, low MH, party ko. Push tayo. 1. 2. Up. Sabi ako sa nila ron. 4. Up. Pasok L na matay ha. Suprema si galing yung tao. Compress tayo. Nakarepis pala ako ron. Compress. DL gitna. Palot, Isaac. hindi ako makalot. Nasaan Palot, si Isaac? party ko. Sige. MH tayo. 5, 4, Ano, si 3, 2, Bug 1. pa Tara sa pa party kita. natin. Nagkape. Ito no. Gitna. 1. NS, bababa na. Sabi ko speaker. Oh, mid down. Laser, laser, laser. Ready. Laser muna tayo. Hello. Laser muna. Laser. Malaya. 1. Up. 2. Parbit. 3. Up. 4. Up. Putang ina mo. Solid ka, Mau. Image. May speaker. Kaya pa laser? Hello? Hello? Basta. Hindi na ako mamay. Ubos. Oh, mid tayo. Pasok mid. Well, hindi malimbo. 8. Lahat dyan. 7. 6. Pas na. Gabi lang daw. 3. 2. 1. Lahat na pumasok. Pwede na. 1. Up. Gera. Ito pa oh, super bet to. Ready, 3, 2, 1. MH tayo. Tara, galaw tayo. Pa-right. Right. NS likod. Oh, likod daw. NS muna. 1. Up. 2. Up. 3. Laser tayo. Laser. Parto. Compress muna baba. Baba lang. Hello? Ay, clashing. Compress muna. Compress. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Parwa na. Go. Continue. Wala namang mga kwento yan eh. Atik. Ito pa. Galing Arwan. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Boss. Push tayo. Kaya pa. Meron pa siya po. Pasok ar. May extend ang kasama. Namatay.
Tangin naka-party pala kita puwet, kaya pala ano eh. Nalaamoy kita eh. Pasok, Ar. City, city, city. Wait lang, habulin ko kill Sayang. mo. Ready. 3, image mo, madam. 2, 1, tara pa, R2, R2. Ay, ito Ligad, ligad. Pagdan, 1. Boom. 3, 2, 1, R2 na. R2 na, R2 na, R2 na. R2 na, R2, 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 R2. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 3, 2, 1. Balik R1. Balik R1. 8. 7. 6. 5. R1 na. 4. 3. 2. 1. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Compress kit na. Ready. MX tayo. Compress. Wala tayo sis. 3, 2, 1, MH. Baba na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Angat. 4. Up. 5. Up. Laban. 3, 2, 1. May MH pa tayo ha. Sorry sa mga nareso. Tara, palip na. Takol. Call, 1. Pag-G na. Pas na yun, press ka G. Compress. L1 lang. 8, 7, 6, 5. Oy, compressin nyo na. 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. Oh, compress tayo L1. Pasok L1 naman tayo. Chill lang tayo. Chill lang. Doon tayo sa Malaya. Masarap kong tripin. Kita ba yung na-explain ko sa akin na ito may TYR 12 minutes? Chill. Ready. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Tara. Pamid. 7, 6, mid, 5, 4, mid, angat. 3, 2, 1, up. 2, up. 3, Bingo. Sing gago. 4, up. Pasok lang mid ay, mga namatay. Ready. Pasok lang pa. Pasok lang mid. 8, 7, 6, 5, 4, 3, takusa. 1, up. 2, up. Tangina, namatay ako noon. Wait pa. Ready gate lang, wait lang. Angat muna kayo dito. Patay ka, lirbuan ka. May kukol. Bukanan tayo, Ken. Bobo. Gate, push. 1, Doon na. up. 2, up. Sultan. Ready ata ko sa likod pa. 5, 4, 3, 2, malaya. Gate 1, up. 2, Uy, putang ina mo. Ang ina naman kasi, sa pagsingaw pa nga lang eh. labas tayo. Sige-sita rin eh. Hayop na yan oh. Jabo ng mga kaibigan ko. Tapak mid lang. Tapak mid, ready. 3, 2, 1, pasok. 8, 5, 4, 3, yung mo madam. 2, 1, up. 2, up. Takit lang yung patay. 3, up. Swerte. Bakit na extend yung ano ito ko draw? Kaya pa mid, hello? Kaya pa. NS Oh, pasok dumating lang, lang. pasok lang mid, Nabusan pasok ng lang lahi mid. nun, nabusan ng lahi. Pasok mid. Pagalingan ng MS. Okay, ganun. Ha? Ugat ka, eh. 1, Meron ha. up, Pinansin na. up. Kaya pa sa gitna, pansinin nyo ito mga sa gitna. oh. Extend nga, papansin ako ng extend. Ako walang papansin dyan. Pabihin nga Ron. Salamat. Wait lang ha. Call, paano lang ko saglit? Wag ako. Hindi ako makakapatay, gago. Ready. 3, 2, 1. MH mo, madam. Sasabay ko lang sana eh. Nag-ready ka eh. Pa right. Go. 1. Up.
Meron? Wala. Meron, Arto. Arto. O, Arto daw. 1. Up. Tuloy na. 2. Basta. Meron pa Mida. Ay, Ara. R1 Takusa. R1 pa. Pwede pa. R1. 1. 2. Up. O, Wala na, compress wala na, tayo. wala na. Compress. Image tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Nice, it's still na yun. Pamid. Paubos mo na mid. Nameless. 1. Up. 2. Up. 7. 6. 5. 4. 3. 2. 1. NS. Pwede na. 1. Up. Ready gate ha. Ready gate. Compress ready. 3. 2. Wait lang. Image mo na pala tayo. Image ka, madam. Image. Promise ko. 3, 2, 1. Tara, baba na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Laban lang. Laban lang. 1. Sumagot, Michael. 2. Up. Pasok nila matay. 1. Up. 2. Ay, tumagos eh. 3. Up. 4. Up. Pasok lang mid. Wait lang, Benga. Wait lang. Sige lang po. 1. Up. 2. Pasok lang mid ha. Ang ina mo na dikdik ako. 1. Up. 2. Up. Sabay portal side pa. Portal side. Gago, pumasok ako. Okay, Karon. Laban. 1. Up. 2. Up. Ay, dito, Arbak sa ako, Arbak. Pasok lang mid pala. Mid. Ang ina nyo. Mga bobo. Pasok lang Sabihin mid. nga, Pasok Rod. lang. Inspiron. Thank you. Jun. Ay, kay Uncle Jun na lang pala mo. Pabihin nga Uncle Jun. Yan o. Wait lang. Wala pa akong buffs. Ready. 3, 2, 1. Image tayo. Pa-right. Ang ina mo mali. Ayun, kataligod. 1. Up. Push. 2. Up. 3. Up. Push tayo. Huwag kayong matakot. Patay tayo. Nakapagawa mo pa naman ako kanina. Eh pa, James mo. 1 up. Okay nyo na po ha. Ready. 3, 2, 1. Baba tayo R1. Baba R1. NS. 1. Up. 2. Up. R1. Pasok. Ready. Image tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Pamid na. Tara. Tahimik lang ang kuya Boogie ko. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Push. Gate pa. Agdan. 1. Up. 2. Up. O, compress time mid. Ready. Papasok ata. Dali. Compress mid. Pasok na lang nung Oragon. Ready ha. 8. Wala pa. Chill lang tayo. Compress tayo. Tapos na yun. 3, 2, 1. Tara pa left. Ay, mage ro. Yan may mage ka pa. Up. 2. Up. 3. Up. Angat. 4. Up. Ubus na yung kinta nila oh. Ubus na yung harapan. Tewa na yung likod. Pes. Ayan pa. Marami pa. Nasa ano pa. Supremacy pa. Isundot sa lambot ang mga buwan.
Ayun, buti ko ulit. Takusa pa, ready. 5, 192, 4, 3, 2, 192, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Pasok lang dito. Pasok lang po pasok lang po. Sakit isla, eh. Ready. Puwet, tasan ka na, puwet. Ito, 11. 225. Nasaan naman si ano? Wait lang Kala yung ko, wala eyes. mo ako, abutin mo ako. BL Ken, BL. MH tayo, Right. ready. 3, 2, 1, tara baba. Pamid. 1. Up. 2, takusa, likod nyo 3. Up. 4, Pabiil ka, sa akin na lang, Michael. 5, Cancel. 6, up. 7, Uri up. cancel. Mid lang muna. BL, gitna. Ay, ka naka plus 9 ka, pero Wait nag-SP lang, wala ka. pang plus 9 ay. Wala pang plus 9, wala pang MH. Wait lang, Ram. Wait lang po. Wala pang ano MH. 3, 2, 1, tara, baba na. Pa-right. Right. Kakapasok lang yan. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Ang ina, lahat ng binito ng cancel. Laban lang. 1. Up. 2. Up. Putang ina. Come on. Minus 1. Swerte. Nice, eh. Tayo siguro. 3. Up. Pasok lang right. Madam Xiao. Sandali lang, Ben. Yung dun. Si ano kasi, si Isaac. Wala siya sa Nangyari? Discord. Nasa kabila siya. Kaya ginaguide ko. Pasok lang right. Pagayin ka na. Sabi ka rin. Pasok lang right. Pasok lang dito. Pasok lang. Marami pa. Marami pa kalaban. Sige. Tinggi tas Peter. Masang kita mo araw. Ibang isa. Peter sudah sa kita. Ready. Pasok right lang Pasok lang right. Ready. MH tayo. 3, 2, 1. Tara, baba. Ito na, Enes. 1. Up. Putang ina mo. Nasaktuhan pa ako nun. 3. Up. 4. Up. Ang ina naman. Uy, sumigaw. Nice one. Sigaw ka na. Nice one. Yan. Pasok right tayo. Pasok right. Peter. Malaya. Gitna. Oy. 1. Up. Putang ina mo, di ko nabitaw. 2. Up. Ayan din. Ayos ko. 3. Up. Push yan, Toy. Diyan lang kayo. 1. Up. Pasok lang dito. Right. May pwede bang attack? Nasa waiting kasi isa. Atakin ko lang. Teka lang. Wala. Okay na. Isaac, do you copy? Hello? Preso Nasa Kevin. Ron, bunuto mo ano sa able board dyan, Ron. Anong nangyayari sa'yo, Ron? Bunuto mo sa able yun. Nagiging bobo. Putang inang yan. Pa-BA po. Rejun. Ready. Right lang. Pasok lang right. Sige. Pasok lang po. Ano yan? Ready. Compress. Ready. 3, 2, 1. Baba na. Ben yung PL binigay ko sa... Bata sa akin. Binalik ko lang. Ibaba mo ko. Akat kita. 1. Nag-deadly ah. Oh. Tigat pa. Ako sa. Bumangon ka at bakpak marami. Putang ina mo. Mid lang tayo. Mid lang. Compress mo na mid. Huwag masyadong advance. Ready. MH mo ka, madam. 3, 2, 1. Right na. Right. 8. Teka. Likod na ako. 4, 3,
2, 1. Tara, palip na tayo. Ito na, oh, bababa na, oh. Wala walang angat. Laser muna, laser. Ito na, malaya. 1, Ikan malaya. 2, up, 3, up, 4, up. Niklas, huwag ka mag-revive. Gusto kayo. Pasok mid na matay. Hello? Mid, angat mid na matay. Angat, mid na pa, ano pa. Baba. Eh, tapon na yan. Okay na natin, oh. Uy, damay mo ako. May isa rin ako. Pasok lang Solid mid, yun, pasok lang mid. Ay, pakaki, nagpipiyo ka pa. Ito na, NS. 1, up, 2, Putang ina ko, naka-cancel. 3, up, 4, Nasaan, Ken? 5, up. Gago, sanda ako. Malaya pa. 1, That's my boy. That's my boy right there. Ay, ko. 3, up. Malaya, ubos tayo? Di pa ako tapos Hindi! din. Andito pa ka Pasok kami! mid. Sige lang, pasok lang mid. Tapos na, gago. Inabos na. Extend talaga. Kung nakita tayo, Kol. Oo, wag umiyak. Ganun talaga. Pasok lang mid. Walang under 7 ako. Huwag ka mag-revive, ha? Bobo ka. Sorry. Ay, Pasok lang mid. Meron pa. Paribit nga, paribit. Ano pa? Marami pa sa nito. Ayan. MSC, huwag ka mag-revive, ha? Tito Sosi. F5 ka, Tito Sosi. Nice one, Tito Sosi. I love you. Pabiya ka pa. Nakita mo ako doon, Michael, napagod. Ready, NS. Galing right. Wait lang, ha? Chin lang. Patay kayo kay extend. Pugin ang ina. Ba't ganun? Malaya up po, Jingbeng. Manggagaling sa Oh, gate. malaki daw. Galing gate. Dito Wait muna. lang, ha? Chill lang. Hindi natin sila mag-clash. Ready. Titingin ako. Laser. Nasa laser. Gago. Pasok mid lang, Isaac. Ready. Sige, boss. 5, 4, 3, Okay ka na, baguhan. 2, 1. Tara, baba. Hop. Laser. Diretso. Laser. 1. Up. 2. Up. Laban nyo, hindi ko pinapansin. no? Up. 4. Up. Laser. Sige, diretso. 1. Up. Kaliwa ko kapal. Up. Ito mo. Akin na yun eh. Up. 4. Up. Aron, huwag ka mag-revive. Ako kaya yung resume mo, Beng. Hindi Gago talaga ka. mag-revive. Utang ina mo. Meron pa sa likod ko. Sakit na yung Bagay extend lang ah. auto pat. Kaya pa. 1. Up. Pasok mid na matay, ha. Mid. Ba't extend, Ken? Wala naman siya top yun eh. Hindi mo ba nakita yung Ayala? Huwag mong pansinin yung extend Ken Archer bracket yan. Bobo na ito ni Ken, eh. Pasiti. Pinatay kasi ako, gago. Patayin yan. Patay dyan. Mid, ha. Pasok mid. Wala di pa kami gagalaw. Hindi ko ako makita si Antonio eh. Dito lang siya Ready lang. Bibigyan ko nga eh. 5, 4, 3, 2, 1, MH, galaw. Left. Kasi Antonio. Huwag yan. Ito, nagpiyo to. Wala. Baba. Hindi tayo magkayal to. Low MH, Beng ha. Low MH siya. Seryoso? Low MH kayo? R2. MH. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Sabi ko. Ready pa kusa. Galing R1. 1. Up. 2. Up. Push nyo nga. Okay. Push. Okay po. Papaps ako. 1. Up. 2. Up. 3. Up. O, pasok Kita mo lang. yun? Pasok lang, right. Ano na lang, pag nag-pulaxi pa ako. NS. Galing R2. 1. Up. 2. Up. Gate pa. Supremacy. Sige lang. Masyado siya akong ano. Malakas ang loob. 1. Up. Ito pa. Malaya pa. 2. Up. Kailan pa isiti pa tayo dyan, Kailan? Tagtap mo lang, Kailan.
Aray ko. Pasok lang right, pasok lang right. Bakbakan Bago tayo. nakapiyo yung TRNX, solid. Hindi na kayo lang. Napiyo? NS pa ka, 8, 7, 6, Ano naman? 5, sabi niya. 4. Nicholas, huwag ka mag-revive. 2. Putang ina mo, swerte ka. Ako nga kasi sabihan mo, ako hanapin mo. Eh, ala. Ano ba naman pa ito sa'yo? Hindi ka ka-party. Bala ka dyan. Wala ka dyan. Kita, One. trap mo na kita. Ito na tayo city kita. Ano yan? Up. Maglalaro tayo ng city. Up. Pasok lang ka, oy. Pasok lang dito. Kailangan ko pala kapal. Yung queen, oh, nasa gitna, oh. 1. Up. Asan yan? Asan yan? Akin na yan. Gitna, oh, nasa gitna. Wala na. USP na, nag-USP. BL gitna? Ano meron? Ready. MH tayo. R2 tayo. R2. Kaya mo abutan yan tayo, extend. Baba. Yun lang, runtime error. Swerte. Utang ina mo, Diablo kang bata ka. Angat. 3. Up. 4. Up. Inaas yung ingay ng bunganga ko. Ay, akin yan. Sige. Sarap. Pelwan. Sarap yan. Sarap. Nice one. Sing pala yun. Ayan ang mga gusto ko eh. Ang mga gusto kong kakampi. Nasasarapan. Second time around, nakakatapos din. Ay, may kada patay may mura. Valentine's Day. Kulaki, oh. Tumagos. Pasok left. Dito Sosi, MSG. Baba, sa Supremacy. Sige lang kuya ko, hindi naman nakakit yan eh. Pilot, ganun to. Ay, napilapol eh. Sige na. Ready. nagising na ako. 8, 7, 6. Baba tayo ha, baba na. 5, 4. Attack tayo, attack. Parwan. 1. Up. Nice one. Uy, double kill gago, solid. Pa-right. Uy, gago, bakit umakit ka? Aray ko. Angatin nyo na. 1. Nice Up. one. 2. Swerte, nasa iron po. 3. Up. 4. Tsaka, Beng. Up. Right. Utang ina. Hindi man lang nilabas ang puta, Diablo. 1. Dami. Up. Right. Pasok right. Naabot ng combo. Pila ka. Ano po mo? Tapos Kanina pa sigaw ng Wag! Ay, Extend, oh. Extend sa gate. Konyo! Extend sa gate. Baluarte niya talaga to. TW. Beng, oras mo mo, Beng. Eme marako, Beng. Wala akong resu. O, Eme marako. O, nasa baba ako. Ang galing, oh. Ang bibilis, oh. 3, 2, 1, tara baba. na-record doon? Mid. Angat. 1. Up. Diablo ka, Antonio. 2. Ano si Peter? Wala din. Up. Hindi mo po ako yun, ano. Double kill. Ito nga. Nice one, double kill. Ito lagi pa. Ay, hindi na. Kraki, nakapiyo. Sa patay ka na. Buti naka-cancel pa nila. Ready. Gitna. Kasi tingnan ka. Harap, gago. Ready. Emish mo, madam. Bay check. Si Aaron doon, walang 3, city. 2, 1, tara baba na. Nasa Palip. CD, kala ko sakali. Roller all the time. Let's go. 2. Up. 3. Up. Ang lakas ng bangis ah. 3. Up. Baba na tayo. Hello. Hello! Kaya, Alaya. Ay, putang ina Ay, po. gago. Andun na pala. 1. Up. Hindi ko nakita. Nakatingin ako sa Malubo elbow. ng gago. Pasok Hindi left pa. matutuwa Uy. Uy. Yaki, kick ko na doon 225 bas. Tingnan mo, solid ka. Muntikan ka na. Sino yung kanina? Yung ano? Si Kenan. Asa ka, Kenan? Nasa Discord ka ba? Dito ako sa bahay, kuya. Pasiti po.
Ready, MH tayo. galing. 3, Namali ang 2, pasok ko. 1, MH, tara push, baba na! Paribit Sino po, sa likod? paribit. Ang ina mo bata. Paribit Asa po. na huli kuya mo? Thank you po. Saan punta? L2? Ang ina mo Jay ah. Sige, diretso, L2. Sige, diretso. 1, up, Sakit. 3, Talanta. Atay! Kanina. 5. Ano nakakapatay? Dudi, sila Dudi. Ayan na, malaya. 1, up, ay. 2, up, push tayo L1. Meron. Push L1, push L1. Papasok pa. Laser, ah. NS. NSL1. Malaya Yan, na mga kayo. kapen. DL. Nasa Discord tong bulik. Okay na Michael. Tony Chopper, naka-PA na. Bunker boys. Sige, punta nyo. O, compress na. Dali. Ito na. Sino yan? Wala pa. 8, 7. Ubusin mo natin to. 5, Arto yata magagaling malaya. 3. Hindi, nag-crashing sila. 2, 1. Push na. Kanina, ano? Ready, 3, 2, 1. Tara, baba na. Wala. Ganda ng wave. Parang bobo lang. Paride. Push ah. Push. 1. Up. 2. Up. 7, 6, 5. Box pa. Oy, box. 2, 1. Box na. 1. Up. 2. Up. 3. Ang simple mobility. 4. Up. 5. Up. Nagpo pa lang. Hingin na mo. Solid ka ba? Single speaker. Ito nga. Ay, gusto lang galing eh. Up pala, up 2. Laban. Putang ina mo, namatay ako. Ano dyan? Bakit? Pasok lang tayo, right? Nice tracks, ano? Namatay ka na dyan. Tanggalin tong mga ranking. F7 nata yan. Extend nyo, extend. Ready. Ready lang ha. MH tayo ha. 3, 2, 1. Tara, baba na. Wala pala tayong FS, no? Mid. 5, 4, 3, 2, 1. Up. 2. Up. 3. Kalikod nyo, ang dami. 4. Up. How many? 5. Up. 6. Yun. 7. Up. Ay, hindi pumasok. Taong HP ng ina mo. NS pa. Ayoko na dyan. Tayo na. Saan ulit yan, mid? Mid. Papasok pa. Call pa city nga, call. Palambeng. Nice one. DL, gitna. Okay na, okay na. Ready. Meron. Kaya John, thank MH you. tayo. Ready. 3, 2, 1. Tara pa right. Pasok ko bang ba? Sa Wag! buong yun. Putang ina, sinulid nyo. Aray ko, pinalo ko yung tatlong ano. Sige na, pasok na. Pasakin nyo na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. Kaya pa. Wala na. Papasok ha. Nakapasok kayo ng pasok ya. Ayaw nyo na? Utang Sige, na, oh. pasok na. Solid nga, men. Up. 2. Up. 3. Pasok. 1. Up. Right. Solid nga, men. 2. Up. Pasok lang, right. DL, gitna sa meron. Ready ha, ready. MH tayo. MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1. Baba na. 78 score. Mid. Angat. 1. Oh, double kick agad. Ano pa? Double kill agad. Galing. 2. Up. 3. Isang tuntok, Up. dalawang bulak. Bangon ka at magpakarami. 4.
Up. Git. Git now. Git, git. Malaya. Malaya, ready. Wala, hindi pumasok. Dito lang, ito yung mga tangusa oh. Busin nyo pa. Git dito. Tabak na. Ilang. Sakit sa tiyan ah. Pains, git na. MH tayo lahat. Ready? 5, 4, 3, 2, 1. Tara, baba. Pa-right. 1 up. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na tapusa. 1. Makutak rin, oh. Galing arto pa. 1. Up. 2. Ay ako, sabi na, Barbie. 3. Up. Sabi ni Barbie. Up. Ubusin mo, Kuya Jer. Enes pa, approaching. NS pa daw. Aray ko. 1. Ina, hindi ko nabigay yung mga ako. 2. Up. 3. Up. Hindi na po ako doon. Push pa. 1. Up. Ariano, Two. Up, oh, up, ar. 1. Up. 2. Up. Ay, naman. Pasok ka na matay. Taka, solid ang commander niya, sumisigaw. Tira lang. Supremacy, Tako lang. terrifying. Gago ba kayo? Hindi nyo ba kilala si Galarpe? MS tayo, ready? 3, 2, 1, tara, baba. Ayan yung supremacy doon. 1. Up. 2. Up. 3. Ang inasabi na. Anong ginawa Ang ko? angas ko kasi. Up. Putang ina mo, may NS pa pala doon. 5. Up. Patay ang boko po nan. 6. Up. Ubus tayo lahat. Bukang Bakit ina. agad ako doon? Labas muna. Makukuha. Tapak mid. Makuha na ba? Di Dead pa, ba di o pa. hindi? Sino pala ulti natin? Si Madam Shouty. Shaws. Madam Xiao. Sabi ko Nice si one. Madam Ri. Ayaw ni Madam Ri. 3K, no? Nakuha na. Putang ina mo, nag-runtime error. Solid. Buti na lang, hindi ko na M-space. Sa akin nga eh, bigat na space eh, kaso naglag eh. Ready lang. Huwag mo na magpamadali. 3, 2, 1. Ito, 8, 7, 6. Dito, uy. 5, 4, 3, 2, 1. Pwede na nameless dyan. Tapos na. 1. Up. 2. Up. Yung ulo mo. Biskop. 1. Up. Laki na mo. 3, 2, 1. Tara, baba. Kawawa naman si Kaidat. Low MH ba? Left. Laser. Laser daw. 1. Up. Hindi ko nakita eh. Sorry na. Kailang. Ay, nagreso pa Kaya ako. bumaba malaya. L1, baba. Pasok mid namatay. Putang ina. Kaya na nagpapareso ako, hindi ako nireso. Ngayon, nagreso ako, hindi naman nagpapareso. 8 supremacy. Putang ina, off ko nga itong reso ko. Bahala kayo. Wag yo. Mid. Pasok mid. Kita ko pasok mo, Tito Makdo. Pinitiyan kita. Ayos. Thank you. Ready. J8. Uy, gago, yung nag-shot ang weapon kanina. MH tayo. 5, 4. Malaya. Ito na, malaya. Dito lang. Entrance lang. Hindi papasok yan. Ito muna. Matuto na yan eh. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Takusa. Putang ina naman. Gate Ano ba yan? ready. Kasaw-saw yan. Huwag ka mag-revive, boy. Nice one, no? Sarap mo na, FTL mo, no? Flashing bababeng. Oh, MH tayo. Dali. Ayan na. Push na doon. NS na lang to, NS na lang. Solid ka, Mau. Hindi, nagpatayo na, sumigaw na ako. MH pa kayo? Laser Party? tayo, laser. Sige, diretso na. Malaya mid. Ready. L2 tayo, Sige, L2. wala tayo MH. 1. Up. Nakaisa kayo. 2. Up. 3. Up. 4. Up. Yung marami 5. siya mga kabeng. Up.
L1 Eh, pa, may L1 mga- pa. Angat, L1. Wala ko reso. 2. Bahala nga kayo. Likod. Malaya. Up. Oh, Arto lang. Oy, Arto lang. Ang ina, pati na naman ako dun. Aray ko. Sabi mo kayo, solid lang, men. Ayan pa, R1. 1. Up. 2. Up. 3. Up. May una bito doon, walang nakain. Up. Kanina. Ano, Bulik? Tapak L. Wala. Ano tayo, Commander? Wala nga eh. Oo. Pasok L. Lang. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na! Takusa! 1. Up! Utang ina, paano ko namamatay? Okay lang yun ang dulo. May mga PU gaming dyan na sanay bumilang ng 8. Kadugi. Diablo yun. Marereso mo ko? Nice one, Eros. Thank you. May MS ka, madam? Positive nga, call. CD ako, Ben. Aray ko, city pa. Compress mo na, ready lang, oy. Malaya, oh. 8, 7, dikitan nyo na. 6, 5, Nata niya. 4, 3, Pasa 2, 1. Gera na. 1. Up. Ang ina mo, Enma, sayang plus 9 mo sa akin. 4. Up. Super tarot Gate ka pa, ha? Gate pa. Yun lang. Ito mag reso. Pumasok pa. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 1. Up. 2. Up. Takbo dami. Saan ako pupunta? 4. Up. 5. Up. Paano yung sigaw? Up. 7. Up. Kaya pa. 1. Boss. Boost tayo. Sila. Hindi man lang. Ay, naku. Nice comes. Pasok. Ah? Ang ina pa sigaw na eh. Ah! Sigaw to. Ayun na lang. Wait lang kayo na. 1. Up. Puntang ina mo. Solid. Wala ko reso. Sulit ka. Sulit ka, men. Sabi mo muna. Sulit 7. ka. Walang tumagos. 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na. 1. Up. 2. Up. 3. Ang Up. ina nyo, tama na yung nakaisa kayo sa akin, ha? 3, 2, 1. Tara. Baba. Ayan na. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Ano ng supremacy, oh. 5. Puging! Angat. Parwa na tayo. Parwa na. Ito na, tier YR. 1. Up. 2. Up. Pasok din naman tayo, ha. Yun lang, putang ina mo. Hindi pumasok siya. Up. 6. Try that. Up. Wag lang aangat ng R1. Pangat tayo R1. Mid. Angat tayo mid. Boy pa yung pain. Ayan pa, supremacy pa. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. Tapos na pa. Wait pa. Madami lang CD mo, madam. Gumalaya. Wala pa. Sarap Sige na, gago. kahit isa lang. Pasok yun, Boss Mike. Ang ganda ng skill ko dun, no? Mamaya na, pag namatay ka. Solid ka, ma'am. Kaya ayoko maglaro, eh. Ang dami ko napapatay na tao, eh. Labas tayo. Labas. Tapak L. L. Pasok L. 8, 7. Wait lang ha. 3, 2, 1. Ito lang, wait muna. Sig muna tayo. Habulin nyo. 1. Up. 2. Up. Ayun na. Ay pa, L2 pa. 1. Up. Peng, peng. Eh, peng, Dali. Nice one. Putang ina mo, solid ka.
L1, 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 Ito pa city nga kay Dad. Thank you kay Dad. L1 muna, L1 muna, L1 Nice muna. one. Tangina. Buti na lang, puro trauma tong mga kaparty ko. L1 muna, walang habol yan. Dito lang, L1 lang, L1 lang. MH tayo, MH tayo. 5, 4, 3, 2, 1, MH. Sarap baba. Tumido. Marami. 1, up. 2, up. 3, up. 4, up. Uy. Calypso. Nagawa na ko ng entry. Pasok mid naman tayo, pasok mid naman tayo, pasok mid. Bago na kayo. City po. Salamat po. Sorry na po. Dapain ako. Pasok lang mid ha, walang magmamadali. Nasa right kalaban natin, nasa right ha, MH tayo. 3, 2, 1, tara pa push. 1, up, Ang ina kasi. 2, Bobo ni Kato, hindi sumunod. 3, up, 4, up, 5, up. Angat, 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 tennis yun oh. Tapak mid, tapak mid, tapak mid. Ay, naman nakalusot na ako eh. Pasok kayo mid ha, pasok kayo mid, pasok kayo mid, pasok mid, pasok mid. Wala na po tayo. Pasok mid ha, pasok mid, pasok mid, pasok mid. Chill tayo sa mid ha, chill lang tayo, chill lang, chill lang. Right left ang kalaban, right left ang kalaban ha. Chill tayo, chill tayo, chill lang, chill lang, chill lang. Ready lang, ready lang. Ready lang po, wala pang clashing, nasa right left sila. Ito na, left ha, ready ha. 3, 2, 1, tara, laser tayo. Aray ko. Aray ko, sunod kasi kayo na sunod. Swerte nyo. Dito sila oh. Push, 1, up, 2, up, konti lang yan. 3, up, 4, Oh, Up. boy, extend ano kumain. 5, up. Utang ina mo naman. Diyos mo ka. Ano, ubus tayo? Gibeng. Kaya ka eh. Giyong na tayo Pasok mid lang, gumatin. pasok lang mid, pasok lang mid, pasok lang mid. Kaya mo sa kanila yung ganun. Huwag natin bigay ang gusto nila. Mga kasama para mga natin, Bay, sinusubo yung katawan. Putay na naunahan mo ako dun ah. Ready, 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 ready. 3, 2, 1, tara baba. File 1. Wala, laser. Parto tayo ha, parto. 8 minutes. Last clash tayo, last clash. Ayun na nga, right. Verifying. 1, up, 2, up, 5, 4, 3, 2, 1, pwede na lahat yan. 1, up, 3, 2, 1, R2 na. Compress muna, ito, macro lang oh. Swerte. Oh, MH. Macro lang, putang ina mo, swerte. Macro lang, MH tayo. 3, Umuram, 2, pareso. 1, MH tayo, tara, push na, R2. $31 yan, Bay, may oras pa. Sige lang, kuya. Oo, wag na yan. Angat, R3. Ay lang. Akin yan, puta. Hold R. Swerte. Push! Push tayo ha! 3, 2, 1, tara push! 1, up, 2, up, up, 4, Pa ako niya po. up, 5, Wala yan ng mabal. tapak L, Okay. Push pa rin sila dyan. Saan na Nakuha. Sakto yung revive natin lahat, oh. tapak L, pasok L, pasok. Nakuha. Mirag yun ah. Sa taas. Pasok L. Ikaw, biringan mo. 8. Ito muna, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Gera na, 1, up, 2, up, 3, up, 4, up. Naipit na naman yung right click ang puta, hoy.
1. Up. Ayun, 2. Up. 3. Up. Pasok lang naman dito. yung right click. Pasok lang. Putang ina mo. Ay, wala na ako mapagreso. Swerte talaga, nirereso ako. Hindi ako nagpapareso. Inspiron. Saan tayo ulit? Malaya. Left. Palaya. 1. Up. 2. Up. 3. Up. 4. Up. 5. Up. 6. Up. 7. Up. Boss. Triple kill! Huwag ka mag-revive. Putang ina mo! Diablo! Gate. Natuti. Ready. Kailangan na natin nakyatin to. Ready, compress. 3, Kasi 2, 1. MH tayo, angat na. Lumayo na naman ako. Pang 11 na. Kaya dyan pa, ano ako, dyan rebit lang. L2. Ikaw, Angat. Kasi likod. Okay, Putang ina mo. 2. Up. 3. Up. Pare-reso. L2 lang muna. Wala ako. Oh, ready. 3, 2, 1. PL3 na. Push. Ubus sila Angat. ni Busy. Ay. Angat tayo ha. Ready. 3, 2, 1. Pasok. 1. Up. 2. Ano, mali na natutukan. Ako nag-error, no? 3. Up. 4. Ina, pangit tutukan ng kabila puta. Tapak L ha. Tapak L. Sink. TikTok pa lang eh. Tapak L. Wait lang kaya. Pasok L. Pasok. Saan ka, Ron? Ay, namatay pa. L kami, Ken. Pasok L ha. Pasok L. Ready. 3, 2, 1. MH tayo. PL3 na. Tara. Dali. Walang NS doon. Dalian nyo. 99. Sige. Ubus to ha. Walang mag-revive. Reso lang. Beng, mo, Beng. Ano mo? Pasok! 1! Up! 2! Up! Reso, ano mo kagad? Ano mo kagad ka daw? 1! Mo swerte. Oti nga! Yung Oti! 2! Hindi kita. 3! Up! Gate, malaya. Gate! 1! Up! 2! Up! 3! Up! Walang mag-revive! Gate lang! NS pa! 1! Up! Archer. 2! Up! 3! Up! 4! Up! Pareso nga ako! Nasa may outside. Tayo pa ako. 5! Up! Pareso ko yan. Zero. Yun ang answer. 1! Si Archer. Hindi, patay Archer. Patay na. Pareso Walang ko din. mag-revive! Inspire nga ako yung ano. Pareso ka, Day. BL dito, makaka BL. Boss Mike. Akin. Skill cooldown ba? Saan kayo? Ayan na, malaya! 1! Ako sa. Up! 2! Up! 9. 3! Up! Walang mag-revive! Diyan lang kayo! Nice one. Ready lang. Reso tayo malaya. Ay, malaya. Ito. Swerte. Damage, par. Sayang, mag-iisip. Ready lang ha. Pareso daw. Mga bobo! Ang hindi na umangat ng 150 yung account, yung ano ko. Eto na, TYR. Malaya, ready ha? Pag sinabing abante ha? Ready lang. 2 minutes, 1 minuto. Nag-miss. Ready. Sige, maghintayan kayo, mga bobo. Ayan ang abante. 1. Up. 2. Up. 3. Atras. Atras lang.
Atras lang, atras lang, atras lang. Pro image. Ready, abante. 1. Up. 2. Up. 3. Try ko. Oh, MMR ako. Reso nyo ako. Halo. Chill lang, chill lang, chill lang. Kaya mo, 1. 2-4. Up. 2. Up. 3. Tangina, Pareso super ng control buhay. na reso ko. Ano sinasa gitna? Supreme pala. Bago reso ko, nagyan ko isipin. Ready, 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 ready. Supremacy pa, ha? Kung sinabing abante, abante, ha? Chill lang. 19 seconds. 18. Pag sinabing labas, ay, hindi huwag na natin labas. Labasin pa ba natin? Huwag Oo, na. sige, Ito lang. sige, sige. Ito lang muna. Abante. Chill, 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 chill. Chill lang, chill lang. Paklasin muna natin. Compress muna tayo. MH tayo. Ready. 3, 2, 1. Labas na. 1, Takbo. 1. Up. Okay na mo. 2. Up. 3. Up. Galing ni Kento na nabuhay ah. Ano kayo? Dati na papatay. Abutan mo mabako. Nice hit tayo. Nice hit tayo. Batay pa. Sabi na eh. Tangin eh. Alam ko na nasa isip mo, boy. Diablo ka talaga. Tarantado nagpiyo. Nakapatay ka ba? Dalawa. Patay nga 60, no? Gusto mo ko, boy? Reso pa kita. Swerte mo naman. Nice, yeah. Tatakbo ko, tatakbo ko lang. Paano ko Tapos ba pasok sa sa war top. nakukuha yung ano? Ayan siya, Pops. yung chocolate. Gago, may MW dipit na naman, oh. Putang ina mo, sayang. Nadadrop sa labas. Alin? 41. MW dipit.